ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo faʻa ʻoatu mei heni. Talangata ʻiate au fai ki tuʻa mamaʻo kae ʻatā e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai homou polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē pea mei heni ke tau ʻinasi ai ʻi he ʻaho ni. ʻOku talitali lelei kimoutolu ʻi he ʻaho ni ki heʻetau polokalama ko e Fafangu ʻo Saione, neongo ʻoku kiʻi ngatolo mai mei ʻaneafi ki he ʻaho ni, ka ʻoku fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu kiate kimoutolu ʻa e polokalama ni ki ʻapi na, pea ko fē feituʻu te ke lava fanongo ai e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻoatu ʻa e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻI he taimi tatau ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ki he polokalama ni, ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka pea mei Senē, ʻAositelēlia, pehē foki kia Miss Pane Vaka pea mei ʻOkalani, Nuʻusila, ʻoku mau ʻi heni ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia ʻi he ʻaho ni, pea ʻoku ʻi ai e kamataʻanga e polokalama ko eni, ʻoku ou loto ke talitali lelei kinaua ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻE Faifekau, mālō e tau maʻu e ʻaho ni pea mālō e ngāue pea mei Senē, ʻAositelēlia, mou fēfē hake ʻa e tuʻu ʻa e fonua ko ena ko ʻAositelēlia pea mo e teuteu ʻuha ko ena mou fai he uike kuo hili, mau nofo pē ʻo fakakaukau atu pe ko e hā e meʻa ʻe hoko ki ai e tuʻunga ʻoku mou ʻi ai. Ka ʻoku mou fēfē hake Faifekau ki he ʻaho ni? ʻIo, ʻe Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, koeʻuhi ko ʻene taulama hao ʻo tau toe aʻusia pongipongi ni, ke fakahoko ʻa ʻetau polokalama angamaheni. Ko e fonua ni Solo kuo tau ʻunuʻunu atu pē eni ki he fuʻu momoko faufaua. Ko ia. Pea fuʻu ongo pea vivili ʻaupito ʻa e momoko ʻi he fonua ni. Pea momoko e funga e fonua, pea ʻi tatau pē ʻaho mo e poʻuli ka tau fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e tufakanga pē kuo foaki mei he Taʻehāmai. Ko e fāmili, ʻoku lelei pē fāmili ka ko eni kuo ʻosi fakaʻatā mai ʻi he ʻaneafi, kuo fakaʻatā mai ʻa e ngaahi fonua, ʻa e ngaahi ʻaho fitu, ʻa ia ko e uike kuo ʻosi, naʻa ta polokalama ai pea u fakamatala atu ʻe ʻuha hokohoko e foʻi ʻaho ʻe fā. Ko ia. Pea ko ia kuo tukuange mai ʻa e ʻofa ʻa e puleʻanga maʻa e vāhenga ko eni naʻe maʻu tamaki ʻe he ʻuha. Pea ʻo nau toho taki paʻanga ʻe 1000 ʻa e ongo mātuʻa, pea 1000 ʻa e, pea 600 ʻa e fānau. Ko ia. Pea ko e hā pē tokolahi ʻete fānau, toho 600 ki he foʻi ʻulu, ongo mātuʻa ʻoku na toho ʻe naua ʻa e paʻanga ʻe 2000. ʻA ia ʻoku tukuange mai ʻaneafi, ko mau, ʻoku maʻu kātoa, kātoa Camden, maʻu mai Neverland, maʻu mai pea mo Great Glory, maʻu hake kātoa e ngaahi ʻātakai ko eni ʻo Campbelltown. Ko mautolu ia, ʻoku mau hala mautolu he foʻi meʻaʻofa ko eni. Ko ia. ʻA ia ʻoku mahalo ʻoku nau maʻu pē nautolu pē anga e fakamatala ʻe ana ʻikai ke fuʻu mamafa e tō e ʻuha ʻi he vāhenga Campbelltown, ka ʻoku maʻu takai hake, ʻosi kamata ʻenau toho vahe ʻanautolu ʻi he uike ni. Pea, ko e anga ia e tuʻu ko ē ʻa e ʻea pea ʻi he fonua ni, ko ʻene tō mai pē ʻa e faingataʻa, pea toho leva ʻa e ngaahi fāmili. ʻAlu fakataha pē foki mo e teuteu e fili. Mo e teuteu e fili, kamata ke lakulaku mai ʻenau fanga kiʻi pōnasi meʻaʻofa, ke fakahekehekeʻi ʻaki ʻa e kakai. Ka neongo ia, ko e anga pē ia e hala fononga Solo, ko e tuʻu ia e fāmili. ʻOku kiʻi hao homau feituʻu ni, ʻikai ke mau kau mautolu he meʻaʻofa ko ia. ʻA ia ko Campbelltown ia, ko Minto, ko Eagle Pen, ko Eagle Vale, ko e kātoa ʻēlia mautolu, mau hala kimautolu ʻi he foʻi meʻaʻofa ko eni, ka maʻu takai holo, maʻu kātoa ʻa nautolu ʻinasi ko ia. Solo, ko e anga ia tuʻu e fonua ni mo e fāmili, lelei pē, kau fofoki atu, mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. ʻOku mau faʻa anga foki hono ui e fonua ni mo Miss Pane, ko e ngaahi au manafa lanu mata, ka ʻoku mau sio mautolu lanu mata ange ʻAositelēlia ia, ʻoku tō e ʻuha ʻoku vahe 600 e fānau. Pea vahe 1000 leva e mātuʻa. Ko mautolu eni te mau ponuhia pē tāfea. ʻOku ʻikai pē ke ʻi ai haʻamau faʻahinga vahe ʻa mautolu ia, mai ko eni ke ʻi ʻi ai ha faʻahinga meʻa pehē. ʻA kapau ʻe te mau pehē ni Nuʻusila ni faifekau, te mau lotu mautolu ke mau kiʻi toutou ʻuha pehē ni pē mautolu ka mau kiʻi vahe lahilahi. ʻA e vahe mo e fānau mo e meʻa. Ka ʻoku, ka hangē ko e lau ʻoku monūʻia e ngaahi feituʻu ko ē ʻoku tō ai e ngaahi ʻuha lahi ko eni ʻoku nau ʻaho ni mahalo fonu atu e kakai ʻo toho ʻenau paʻanga. Misi Pani, mālō e tau maʻu e ʻaho ni, ʻoku fēfē hake South Auckland? Mālō ʻaupito Solo kae ʻumaʻā faifekau ʻetau toe aʻusia ʻaho ni. Hangē pē ko e fakatalanoa ʻoku fai faifekau Solo. ʻOku sai pē he ko e tō ʻa e monū mo e tāpuaki fakakakai. Ko taua tō ʻa e tāpuaki fakalaumālie ia. Meʻa nofo ai he ʻoku hangē ko e tau lue pē ka ʻoku hangē ko e fakatalanoa monūʻia pē nautolu he ko e fonua lahi. Tau luelue pē ka ʻoku hangē ko e lau. ʻE tau aʻu atu pē ki. ʻE tau aʻu pē ki. Mālō. Mālō ʻaupito, Misi Pani, pea faifekau ko ʻene tuʻu foki he taimi ni ko e, hangē ko e polokalama ʻoku tau anga maheni ki ai. ʻI Tonga ʻoku kamata ʻa hono talanoaʻi ko ia ʻo e Fale Alea ʻetau patiseti, ʻoku ou tui ko e taha ia ʻo e ngaahi meʻa mahuʻinga taha ʻi he puleʻanga ko e aʻu ki he māhina ko Sune, talanoaʻi ʻa e tuʻunga fakapaʻanga e fonua ke lele ʻaki he foʻi taha ka hoko mai, pea mo e ngaahi fua ko ia ki he ngaahi meʻa ʻe hoko ki ai. Ka ʻoku ʻuhinga ʻoku nau toki kamata nautolu hono lau e patiseti mo e paʻanga mo e hā fua. Ka ʻoku ou fakakaukau atu ʻi he taimi lahi. Ko e taimi ko ē, kamata hū atu ʻo fanongo ʻaneafi. Pea ʻoku, ko e kamata ko ē naʻe ʻosi e kōmiti kakato, ʻoku meʻa mai e sea kōmiti kakato ʻo talamai, ʻoku lea atu eni ki he politikale ko ē ʻi ʻAmelika, tuku hoʻomou maumau taimi ka mou faʻa mou ngāue. Ka ko ʻeku ʻuhinga ʻeku talanoa faifekau mo Misi Pani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe lahi taha e longoaʻa he ngaahi meʻa fakapolitikale ka ko e ngaahi ʻaho ni. ʻE ngaahi taʻu kapau te tau foki ha taʻu ʻe 20 ki mui. Mahalo pē naʻe fuʻu pehē ni ia. ʻOku ngā ʻoku longomoʻui e kakai ʻenau fanongo ki Fale Alea mo ʻenau talanoa he ngaahi meʻa fakapolitikale. Ka ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi ia, ʻoku nau tuʻu nautolu mei he tafaʻaki taʻotaʻofi mai e ngaahi meʻa fakapolitikale. Nau tuʻu nautolu ʻo talamai ke toʻo ʻaupito meʻa ko ē, ko ē ke fiemaʻu e politikale ia ʻi he lotu mo e ngaahi meʻa fakasiasi, tau talanoa pē he meʻa taha. Ka ʻoku ngā foki naʻe, ʻoku ʻi ai foki ʻetau faʻa meʻa ʻoku tau anga maheni ki ai, ʻoku faʻa, naʻa tau fononga mai mo e mei muʻa ʻi he taimi ko eni, ngaahi fatu ko ē ʻoku fakahoko ki he fonua, hono fakamatala ko ē ʻo pehē ko e siasi mo e puleʻanga. ʻE toki mālohi leva ai hotau fonua ai kapau he ʻikai ke tau hanga fakamavahevaheʻi holo e ʻū meʻa. Ka ke ko e fakakaukau ē ʻoku ou loto ke ʻoatu he, ke kiʻi kamata ʻaki muʻa ʻetau polokalama he ʻaho ni. Ke fai ange haʻamo vakai, ʻoku mahino foki kiate au faifekau, pea mo Misi Pani, ko e lahi taha kapau ʻe fakakaukau e kakai ki he ngaahi polokalama ʻoku fai he Fafangu ʻo Saione, ʻoku meimei fakavaʻe ia ʻi he ngaahi vīsone naʻa tau talanoa ki ai. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe fai ki ai e talanoa, naʻe fai e vīsone ki ai, naʻe fakahā ʻe he Laumālie kiate kimoutolu. Pea tau talanoa tautolu ki he ngaahi meʻa naʻe teʻeki ai ke hoko. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe toki hoko ia kuo ʻosi talanoa tautolu ki he ʻū vīsone mo e ʻū meʻa ko eni. Pea ʻoku ʻi ai e taimi naʻa mo fakamatala ngaahi vīsone naʻe hoko ʻi he ngaahi taʻu ki muʻa. Pea toki fakamoʻoniʻi ia ʻosi ha lau taʻu mei ai, pe ko e ngaahi taʻu siʻi mei ai ki mui. Ka ko e ʻoku fehoanaki ʻetau tuʻunga fakapolitikale, pea mo e ngaahi longoaʻa ʻoku hoko he fonua, ki he ngaahi vīsone, ʻoku pehē ʻoku mahuʻinga ke toe fai pē hano fakamanatu muʻa ʻena felāveʻi ko ē he ngaahi ʻaho ni, ka te u ʻoatu muʻa faifekau, ke kamata mai ai haʻo talanoa ki he tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai ʻi he ʻaho ni. ʻO tatau pē ʻi he ngaahi longoaʻa ʻoku fakahoko ʻi he meʻa fakapolitikale, pea mo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku tau ʻi ai he ngaahi siasi ʻi he lotu. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou tui ko e Taimi mahuʻinga eni koeʻuhi ke fakamanatu ʻa e ngaahi vīsone. Pea teʻeki ai ke tau foki ki he politikale, ʻoku ou fakaʻamu ke u toe fakamanatu atu e vīsone ʻa e palōfita ko Hōsea. ʻA Sioeli. Ko hono ʻuhinga ke fatu ai ʻa ʻetau polokalama ʻi he ʻaho ni. Ko hono ʻuhinga he ʻoku ʻikai mate e folofola, ka ʻoku mānava moʻui e folofola ʻo aʻu ki he tolu mo e fā toʻutangata. ʻA ia ko e vīsone ʻa Sioeli, ʻi he vahe 2 pea ko e veesi 28 ki he veesi 29, ʻoku pehē hono fakalea mei he folofola. Pea ʻe hoko ʻi he kuonga kimui. Ko e toʻutangata ia ko eni, lea eni ʻa Hōsea ʻi he senituli 8. Fakahoko ia ʻi he senituli 21 mo e 22 ʻa eni ʻoku tau ʻi ai. Kuonga ia ʻoʻou mo au. Ko e lea eni ʻa Sioeli mai kiate koe mo au he ʻaho ni. Pea ʻe hoko ʻi he kuonga kimui, te u lilingi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē. Pea ʻe fai palōfisai ʻe hoʻomou ngaahi foha mo hoʻomou ngaahi ʻofefine. Ko e mātuʻa ʻomoutolu te mou faʻa misi. Ko e kau talavou ʻomoutolu te nau mata vīsone. Ko e ʻuhinga ia kia koe mo au he ʻaho ni. Kuo pau ke ta mata vīsone, pau ke ta misi, pau ke ta fai palōfisai. ʻO kapau ʻoku mou tui, ko e kuonga eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, naʻa mo e kau tamaioʻeiki, mo e kau kaunanga, te u lilingi hoku Laumālie kiate kinautolu ʻi he kuonga ko ia. ʻUhinga e tamaioʻeiki, kau kaunanga, ʻo aʻu foki ʻo ʻikai ngata pē heʻete fānau totonu, ka ko ha kakai ʻoku nofo mai ʻo ngāue fakatamaioʻeiki, ngāue fakakaunanga ki ha fāmili, te nau ʻinasi tatau ʻi he meʻaʻofa ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e kuonga ia ʻoku lea mai ki he ʻaho ni. Polokalama e ʻaho ni, ko ʻetau toe foki ʻo toe fakamanatu ʻa e ngaahi fekau naʻe ʻomai. Te u fakamanatu atu pē ʻe au ʻa e kiʻi foʻi vīsone ʻe taha, pea ʻoku ou kole ki hoku tokoua polokalama ʻi he ʻaho ni ke ne toki fakakakato mai ʻa e fekau naʻe ʻomi ʻi he ʻaho 22 Sepitema 1996. Pea te u hanga ʻo lau atu. Ta toe foki eni ki he ʻaho 7 ʻo Tīsema ʻo e 2022, Solo, naʻa ta fai polokalama he polokalama tatau pē ko eni. ʻAho 7 ʻo Tīsema ʻo e 2022, naʻe fakamatala ai ki he vīsone ko eni ʻe tolu. ʻUluaki, tala ki Tonga. Pea tala ki he tuʻi. Fakatokangaʻi e fekau. Fakatokangaʻi e fekau. Ko e tala ki he fonua, pea tala e fekau ke aʻu ki he tuʻi. Tala ki Tonga, ke toe fakafoʻou ʻa e tuku fonua ki langi. He ʻoku ʻikai māʻoniʻoni feʻunga ʻa e tuʻi ka hoko mai he tuʻa Tupou Fā ke ne hanga ʻo fai ʻa e fakafoʻou ʻo e tuku fonua. Ua e fekau. Ko Tonga mo ʻIsileli, ko e taipe ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e pule ʻa e ʻOtua ki hono kakai. Tolu e fekau. Ko e tuʻi mo hono fale, ʻoku ʻikai ngofua ki he fakamaauʻanga ʻi māmani ke nau hanga ʻo fakamāuʻi ʻa e taloni ʻo e fonua. ʻA ia ko hono tuʻi mo e kuini, mo hono pilinisesi, pea mo hono pilinisi. ʻOku ʻikai ngofua ki he fakamaauʻanga Tonga ke nau fakamāuʻi. He ko honau fale hopo ko langi. Ko e ngaahi foʻi fekau ia ʻe tolu, ʻoku ou foki he pongipongi ni ʻo fakamanatu atu. Pea ʻomi ai, ʻa e vete mai ai ʻe he Laumālie ʻa e ʻuhinga ʻo e foʻi lea ko e puleʻanga fakatuʻi mo fakakonisitūtone. Naʻa ta ʻosi polokalama ai, Solo, ʻaho 14 ʻo Tīsema 2022. Pea ko hono vete naʻe pehē ʻe he Laumālie, ko e konisitūtone naʻe faʻu ʻaki ʻa Tonga ʻoku tolu. Kupu lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, Konisitūtone ʻo e siasi. Ua, konisitūtone ʻo e puleʻanga. Tolu, konisitūtone ʻo e Tohi Tapu. Konisitūtone ʻo e siasi, puleʻanga, pea mo e Tohi Tapu. Pea ko eni ʻa e foʻi tolu ʻoku ne hanga ʻo fakapipiki ʻa e kovinānite mo e fuakava naʻe fai ʻe Tupou ʻUluaki, pea mo e ʻOtua ʻo langi. Ko e pau ke tau konisitūtone, tauhi e konisitūtone siasi, ʻaki haʻatau fakamoʻoni, haʻatau fakamoʻoni ki he ʻOtua. Konisitūtone ʻo e puleʻanga, ko ʻetau tauhi māʻoniʻoni ʻa e lao ʻa e puleʻanga, he ko e ʻOtua ia. Pea ko e kupu fakaʻosi, ko e konisitūtone ʻo e Tohi Tapu, ke ne fakamoʻui ʻa e fale ʻo Tupou, pea mo houʻeiki nōpele ʻo aʻu foki ki he kakai ʻo Haʻameʻavale. Kātoa ia e foʻi konisitūtone fakamanatu ʻa e ʻaho 14 12 2022. Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko eni kuo ke ʻomai. Ko e ʻuhinga hangē ko ia naʻa ke fakatalanoa ki ai, ko e foʻi vīsone ko eni naʻa ta ʻosi polokalama ki ai ʻi he ʻaho 7 Tīsema 2022, ka ko eni kuo toe fakamanatu mai ia ʻi he ʻaho ni, ʻaho 3 eni ʻo Sune, 2024, ko e ʻuhinga he ʻoku mahuʻinga ʻa ʻene felāveʻi, pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku tau fononga ai ʻi he lolotonga ni. Te u kiʻi ʻalu atu kiate koe ʻe Misi Pane, ko e ʻuhinga he ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai pea mo e vīsone mahuʻinga naʻe fakahā kiate koe, ʻoku kaunga tonu ia ki he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, tautautefito ki he vīsone ko ia ʻo e Laka Fakahaʻatuʻi. Sai, ʻoku ou fakamālō ʻaupito, Solo, tau toe kau fakataha he ʻaho ni, he polokalama mahuʻinga he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko e ngaahi fekau kotoa pē naʻe ʻomi. ʻOku tau luelue pē, ka ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito, ko e fekau pē ia naʻe fakahā, ko ia pē ia ʻoku hoko he ʻaho ni. Kae kehe ʻe Solo, ʻo fakatatau ki he ngaahi fakahinohino, pea mo e meʻa ko ē ʻoku mahino ki he motuʻa ni, ʻa e longoaʻa lahi ʻoku hoko he ʻaho ni. Ko e longoaʻa he ʻaho ni, ko e longoaʻa pē ʻa e siasi, kakai ʻoku ui ko e kakai lotu, pea mo e kakai ʻa eni ʻoku nau fakalele ʻa e puleʻanga. Ko e fakaʻikaiʻi ʻi he tokolahi ʻo e kau Kalisitiane ʻa e politikale. Ka kau fakamahino ʻe au ʻe Solo, pea mo e meʻa ʻo fakatatau ki he ngaahi fekau kotoa pē naʻe ʻomi. ʻOku ʻikai mavahevahe ʻa e politikale pea mei he lotu. Sai, kapau te tau foki ki he kamataʻanga, ki hono ʻave ko ē ʻo e ʻuluaki ongo mātuʻa ki he ngoueʻanga. Ko e hā e tuʻutuʻuni ko ē naʻe fai mei he kamataʻanga, mei he ngoueʻanga? Naʻe fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he ngoueʻanga. Ko e fuʻu ʻakau pē taha naʻe taʻofi. Pea ʻoku ʻilo kotoa pē ia ʻe he taha kotoa pē, ʻe he kau Kalisitiane kotoa pē. Ko e meʻa kotoa pē ia ʻi he ngoueʻanga naʻe ʻosi fakaʻataʻatā ʻe he ʻOtua ki he tangata. Fuʻu ʻakau pē taha naʻe taʻofi. Pea ko e sio lōloa ia ko ē ʻo e ʻaho ni Solo. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē he ʻOtua te tau aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, ki he ʻaho ni. Ka ko ia ia ʻoku fai ai e longoaʻa ʻi he ʻaho ni. Fakatatau ki he meʻa kotoa pē Solo ʻoku ou sio au ia ki ai, ki he longoaʻa ko ē he ʻaho ni, hangē pē ia ko e ʻū meʻa kotoa pē naʻe fai mei ʻa Tupou ʻUluaki hono tanupouʻaki ʻo e fonua. Kuo pau pē ke na teka fakataha e ongo veʻe teka ia ko ia. Kae toki mālohi e fonua, pea mo e puleʻanga. Ka kuo ʻosi ʻeku tumu ʻi ha kakai ʻoku nau hanga ʻo feinga ke fakaʻikaiʻi e foʻi meʻa ʻe taha, ka nau ngāueʻaki pē foʻi meʻa ʻe taha. ʻE anga fēfē ke teka veʻe taha pē saliote? Kuo pau ke na fakatou ngāue. ʻOku hanga ʻe he politikale ʻo fakalakalakaʻi e lotu. Pea ko e meʻa leva ʻa e lotu ʻoku fai, ko e feinga ʻa e lotu ke fakamāʻoniʻoniʻi e politikale. Ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻuli ai e politikale, ko e ʻikai ke nau ō ʻo fai totonu ʻaki ʻa e koloa ko ia. Ko ia fuʻu koloa kākā ko ē, ʻa ē ko ē naʻe ʻomai. Ngāueʻaki e koloa kākā. He mahino ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau ō ngāueʻaki e paʻanga, pe ko e koloa kaihaʻa. Ka ko e ʻuhinga, ko e meʻa fakatuʻasino, kuo pau ke tau ngāueʻaki, pea kapau te tau lava ia fai totonu ai, pea te tau toki lava leva ke tau mātā e pale ko ē ʻoku mahuʻinga taha he hili ange moʻui ko eni. Ko ʻene fekaukauʻaki kotoa ia ʻū fekau. Aʻu ki he fekau mei he laka fakahātuʻi. Naʻe ʻosi ʻomi mo e visone, fekauʻaki pea mo e palēmia ko eni. ʻOmi pea mo e visone ki he fuʻu pasi ko e kau taki. Ko e longoaʻa he ʻaho ni, ʻoku tupu pē ia mei he kau taki. Kapau naʻe melino pē kau taki ia, ʻe melino pē ngāue ia. Pea nonga pē fononga ia ʻa e puleʻanga. Ka ʻoku longoaʻa ʻa e puleʻanga he ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ke fakatonutonu meia nautolu. Kae lava ke maama, pea ke lava ke lue lelei ʻa e ngāue ʻa e puleʻanga. Solo, ko e fakahinohino ko ē ki he laka fakahātuʻi ʻe toki aʻu kia fitu. He naʻa fakafou pea mei he visone ko ia, hono tekelele ʻe Kuini Sālote, ʻa e fuʻu saliote polio ʻo tekelele ko ē ki Malaʻekula. Pea naʻe fakafou mai ai ʻa e kamata ke māʻopoʻopo ʻa e kau muimui. Kamata ke nau fakaongo kia Kuini Sālote. ʻE toki kamata ia fitu. Ko ʻetau lue ʻa tautolu pea mo e longoaʻa he ʻaho ni. ʻE toki hanga ʻe fitu ʻo fakamāʻopoʻopo fakafoki mai loto kakai pea mo e puleʻanga ke nau tuʻu ʻo ngāue fakataha. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito. Misi Pane, pea ʻoku ou tui mahalo ko e fakamanatu ia ʻoku ke fai, fekauʻaki pea mo e laka fakahātuʻi, pea mo e tuʻunga ko ia ʻo e visone naʻe fakahā kiate koe, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai fakapolitikale ʻi he ngaahi ʻaho ni. Faifekau, ke u foki mai muʻa kiate koe, ko e ʻuhinga ʻoku ke fakamanatu mai foki e visone ko ia, naʻa ke talanoa ki ai he kamata e polokalama. Ko e kiʻi fehuʻi pē ʻoku ou hanga ʻo ʻoatu muʻa ke ke toki kiʻi fakamahino mai he ko e taha ʻo e ngaahi fekau ʻe tolu ko ē naʻe ʻoatu kiate koe, ke tala ki Tonga mo e tuʻi ke fakafoʻou e tuku fonua ki langi. Ko e taha foki e meʻa ʻoku ou vakai ki ai ʻoku hoko ʻi Tonga, ko e ngaahi ʻoku ʻi Vavaʻu, ʻoku ʻi ai pē feituʻu ko ia ʻoku naʻe fai ai e tuku fonua ʻi Pouono, pea ʻoku ʻosi ʻai lelei pē he puleʻanga ʻo ʻa e feituʻu ko eni, pea ʻai mo hono maka fakamanatu, ko e feituʻu eni naʻe fai ai e tuku fonua ki langi. Ka ke toki fakamanatu mai muʻa e konga ko ia, ko e pe ko e hā e ʻuhinga ʻo e fakafoʻou ko eni ʻo e tuku fonua ki langi. ʻIo, ʻe Solo, mālō ʻaupito koeʻuhi ko e manatuʻi ko e vīsone eni. Ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke mahinoʻi ʻe he kakai ko e fakafoʻou ʻoku fakatefito ia mei hono liliu e toʻu tangata ki he kuonga fakaʻosi, ko e kuonga ʻo e laumālie. Ko ia. Pea ʻoku ʻuhinga e foʻi tala fakavīsone ke fakafoʻou e tuku fonua mei langi. Heʻikai ko e ʻuhinga ke tau toe ō ki Vavaʻu. Pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau fai kātoanga kai, kātoanga faikava, kātoanga tauʻolunga. Ko e fakafoʻou ʻo fakatatau ki he liliu e toʻu tangata mo e kuonga mo e ʻOtua. Ko e kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hono fakafoʻou ʻoku fai ʻi loto, ʻi laumālie, pea fai ʻi moʻoni, ʻa ʻetau fakafoʻou tuku fonua. Fakatokangaʻi eni Solo. Ko ia. Kuonga e laumālie, ko hono tatau ʻi he politikale, ko e kuonga e tekinolosia. ʻAho ni, tekinolosia e meʻa kotoa pē. Fiemaʻu ke liliu pea mo ʻetau fakafoʻou tuku fonua ki ai. Ko e liliu ʻa loto. Ko e liliu moʻui, ʻoku ʻikai ko e liliu ʻo hangē ko ʻetau kē ko ē mo e longoaʻa he Sāpate. ʻA e soki ki he kakai, ʻa e meʻa naʻe lea atu ai e polokalama ʻo fakatatau ki he Sāpate. Ko e Sāpate, ko e kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ngāue houa 24. Sai, ko Sīsū, ʻi he taimi ko ē naʻe ʻi Selusalema ai ʻa Sīsū, pekia Lāsalosi ia ʻi Pētani. ʻIkai ko ia Solo? Ko ia. Pea fetuʻutaki leva ʻa Mele mo Māʻata kia Sīsū ʻo talaange, ko homa tuongaʻane ʻofaʻanga eni kuo pekia. Naʻe ʻikai tokanga mai ʻa Sīsū ia mei Selusalema, he ʻoku lolotonga ʻalu fai ʻene ngāue. Ko e meʻa pē naʻa ne fakamanatu atu ke tali ange. Sai, ko e kuonga ia ko ē ʻo Sīsū kakano. Ka ʻi ʻIsileli, ʻoku ʻikai ke ʻi Tonga. Ka ʻoku ʻi Tonga, ʻoku ʻikai ke ʻi ʻAmelika. Kuonga e laumālie, ʻi he taimi tatau pē, kuo ʻosi ngāue fuʻu ivi e laumālie. He ko e laumālie, ko hono tatau ko e matangi. Pea ko e matangi, ʻoku ʻikai ke ke lava mamata ki he ivi, ki he matangi, mo hono sino. Ka ʻoku ke mamata ki hono fakatuʻutāmaki, mo hono ʻauha, mo hono ivi, mo hono mālohi, ʻa ʻene fai fakaʻauha, ʻi he taimi tatau pē, ʻoku ne toe fai mo e fakamoʻui. Kuonga eni ko ia ʻoku ou talanoa atu ai. Talanoa atu he kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakafoʻou, naʻe ʻuhinga ki ai e fekau, ke tala, ke fakafoʻou e tuku fonua, fai mei loto, fai ʻi laumālie, fai ʻi moʻoni, ʻa ʻetau tuku fonua, pea mo ʻetau fakafoʻou ʻo e tuku fonua. Ko ia pē Solo, ko e kiʻi tali pē ia, pea kapau ʻoku teʻeki ai mahino, ʻe sai pē ke toe fakamaama. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ko ē ʻoku ke fai. Misi Mani, te u kiʻi foki atu kiate koe, ko e ʻuhinga ko e vīsone ko ē naʻa ke talanoa ki ai, ʻoku mahino pē ʻoku tau kei fononga atu ai, ʻoku teʻeki ai ke aʻu ki he tuʻi hono fitu, ʻoku tau kei ʻi he kuonga eni hono ono, ʻoku tau fononga ai pea mo e tuʻunga ko ia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni. Ka te u ʻoatu pē kiate koe, Misi Mani, ke naʻa ʻoku ʻi ai haʻo toe tānaki mai ki he tuʻunga ko eni kuo ke fakamatala ki ai, kimuʻa ke ta toki fakafoki ki he Faifekau ke hoko atu e konga fakaʻosi ʻetau polokalama. ʻIo, sai, mālō ʻaupito Solo, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi pē ko e ʻuhinga ko e toe fakafehuʻi ʻoku ke fai. Kiate au ʻe Solo naʻe mahino ʻaupito, ʻaupito pē, ʻa e foʻi laka fakahātuʻi mei he ʻuluaki ki he ono, naʻe ʻosi mahino ʻaupito pē. Naʻe kamata ʻi he nima pea mo ono ʻa e longoaʻa. ʻEku sio ko ē ki he kau muimui, ʻoku ʻikai pē ke nau tokanga atu nautolu. Nau takitaha fai pē ʻene meʻa ʻaʻana. Kae 44 toki ʻasi mai ʻa 7, ʻasi mai ko ē ʻa 7 ʻoku ou sio ʻoku ʻikai ke ʻi hono fofonga ha fofonga fakafiemālie. Ko ʻeku sio ko ē ki heʻene teke mai ʻe Sālote Polio, ʻoku ʻikai ke ne toʻo mai e pōvai ka ʻoku ne teke mai ʻe ia fuʻu Sālote Polio. Ka ʻoku ou sio ki hono fofonga tapu pea mo Kuini Sālote ʻoku tuputāmaki. Pea ko e haʻu ko ē ʻa Laka ka ʻoku ou sio ʻoku ne teke pē fuʻu Sālote ʻo aʻu mai ko ē ki he foʻi keiti ko ē ki Malaʻekula. Pea ko ʻene foʻi tafoki ʻo tekelele fuʻu Sālote. Pea ko ʻene tekelele ko ē fuʻu Sālote, ʻo lele ko ē fuʻu Sālote ka u sio ko ʻene lele pē ko ē ʻo uaua atu ʻi Malaʻekula, ʻi he malaʻe ko ē ʻi Malaʻekula. Pea ko e foʻi meʻa pē ia naʻe ʻomi ko e tatala ʻi heʻeku ofo he visone. Ko 7 ia, ko ʻene fakafou mai ʻa fika 7, ʻa e tuʻi hono fitu ʻia Kuini Sālote, mahino ʻaupito ʻene tuputāmaki ʻi he meʻa ʻoku hoko ko ē he fonua. Ka ko ʻene tuputāmaki ko e tekelele ko ē fuʻu Sālote. Ka ʻoku mahino ʻaupito pē he haʻu ko ē e foʻi Laka naʻe kamata ke fakafoki mai foʻi māʻopoʻopo ʻa e angimui mo e manatuʻi naʻa ku talanoa ki he lea ko ē naʻa nau fetaliaki ai, ko e foʻi lea ko ē ʻa e Penitekosi, ʻenau speaking tongue ko ē ʻa e Penitekosi. Ko e foʻi lea ia naʻa nau ngāueʻaki, ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie taha, ko e tonu ko ē ʻa e tali mai ko ē ʻe he kau muimui, ʻa e meʻa ko ē ʻoku lau atu ko ē ʻe he tuʻi. Pea naʻe toki kamata ia, ko e 5 mo e 6 naʻe ʻikai pē ke nau toe angimui kinautolu. Mahino ʻaupito pē ia. Naʻe nau laka pē ka nau feinga atu ʻa 6 pea mo e 5 ʻoku ʻikai pē ke tokanga mai ha taha ia. Takitaha fai pē ʻene meʻa ʻana. Kae toki fakafoki mai ʻi ko ē ʻe 7, ʻia Kuini Sālote, kamata ke taha ʻenau fetaliaki, ka ʻoku fakafōtunga pē hono fōtunga, hono fofonga tapu mo Kuini Sālote ʻene fiemālie, ʻe sio ki ai ʻoku ʻikai fiemālie. ʻO tekelele ko ē fuʻu Sālote. Mahino ʻaupito pē ʻe Solo ʻa e fakahinohino ia. Pea ko e foʻi meʻa pē naʻe tatala. Ko e longoaʻa ko eni, ʻe toki ʻalu hake ʻa 7 ʻo fakamāʻopoʻopo longoaʻa ko eni. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito ʻe Misi Pane, pea ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻa e fakamaʻalaʻala pea mo e fakamatala ko ē ʻoku ke toe fakamanatu mai kiate kitautolu ʻi he visone ko ia ʻo e Laka Vahaʻa Tuʻi. Ko e meʻa pē ʻoku fakaofo ʻi heʻetau talanoa ki he ngaahi visone ko eni, ʻoku mahino kiate kitautolu faifekau, ko e ʻa e hokohoko ko ia haʻu Haʻa Tuʻi, meia Tupou ʻUluaki ki Tupou Ua, kia Kuini Sālote Tolu, Tupou Fā, Tupou Nima, pea aʻu mai eni ki he Tuʻi Lolotonga Tupou Ono. Pea hangē ko e visone ʻoku fakamatala ki ai ʻa Misi Pane, pea ʻasi ia ko ē ki he Tuʻi hono fitu, pea toe ʻasi mai leva ʻa Kuini Sālote Tupou Tolu ia ʻo fakafofongaʻi mai ʻa e Tuʻi hono fitu. ʻE faifekau, kae kehe, te u fakafoki atu kiate koe, ko e ʻuhinga naʻa ku toe ʻi ai haʻo tānaki ki ai, pe ka ʻikai, pea te tau hoko atu leva ʻa e konga fakaʻosi ko ē ʻetau polokalama. ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo. Koeʻuhi ko ʻeku kiʻi lave fakamāʻopoʻopo pē ʻaku ki he ngaahi fakamatala fakavisone ʻo e polokalama ʻi he ʻa eni kuo tau lave ki ai ki he ngaahi fekau, koeʻuhi ʻoku totonu foki ke tau sio loloto ʻaupito mo sio ʻuhinga ki he ʻuhinga naʻe houhau ai ʻa Kuini Sālote, ʻo ne tekelele ʻa e fuʻu saliote polio ki he ngaahi moʻunga ʻo e ngaahi moʻunga ko ia ʻi he ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau lava ʻo sio ʻaki, te tau lava leva toho mai ki he ʻuhinga fakafolofola pe fakalaumālie. Ko e faingataʻa Solo. Ko ia. He ko e saliote polio ʻoku mahino pē ʻa hono kaveinga, ko ha kakai ʻoku mahamahaki, ʻo kakai ʻoku ʻi ai honau ngaahi tengetange. Kae tautefito ki he puleʻanga. He ko e teke mai ʻe he kuini, pea ko e kakai kotoa ko ē ʻoku nau ʻi he puleʻanga. Ko hono fakamāʻopoʻopo ena ʻe Kuini Sālote honau ʻalunga. Ko ʻenau heka saliote polio ki faʻitoka. Solo, tau ʻai e mahino. ʻOua ʻe fufuuʻi ko hono ʻuhinga ke ako, kapau ʻoku ako ngataʻa mo maama ngataʻa ʻa e kau poto mo e kau maʻu mataʻitohi. Tala e ʻuhinga fakafolofola. Ko e tekelele ʻe he kuini ʻa e saliote polio ki Malaʻekula. Ko e tokaʻanga ia ʻo e taloni. Nautolu kotoa pē ʻoku fou he taloni, ko honau tokaʻanga ia. Pea ʻoku mahino leva kiate kitautolu, ko e kakai kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo taki he puleʻanga, ko ʻenau faihala pē, ko honau ʻalunga ena. He ʻikai ke toe fakamaauʻi ia, he ʻoku lolotonga fakamaau mei langi, ʻo hangē ko e vīsone ki he Haʻa Tuʻi. Ko honau fale hopo naʻa toko langi. Pea ko e kakai kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo fakafofongaʻi e puleʻanga ʻo e tuʻi. He ko e tuʻi mo hono konisitūtone. Pea ko kinautolu kotoa pē te nau maumauʻi e konisitūtone ko ia, ʻoku totonu ke ʻoua te nau manavahē ki he puleʻanga, nau manavahē ki langi. Pea naʻa tau ʻosi sio pē he naʻe ʻosi ʻomai e vīsone ʻi he motuʻa ko eni ʻo fakamahino atu, he ʻosi pē ʻa e fili ʻi he Nōvema, ʻaho 18 Nōvema 21, pea fakamahinohino kiate au ʻa e pekia ko ia ʻa Maʻafu. Pea naʻa ku ʻosi fakamatala mo e vīsone ko ia. Pea ʻikai ngata ai, naʻe ʻi ai e fekau ki he palēmia, kia Tuʻiʻonetoa Tapu pea mo e palēmia kuo toka. Kātoa, kātoa e ngaahi faingataʻa naʻe hokohoko mai ko ia. Naʻe toutou fakamanatu atu he polokalama ʻa e meʻa ko ē te nau aʻu ki ai. Kae kehe, ko ʻeku kiʻi fakakakato pē ia Solo koeʻuhi ko e mahuʻinga e saliote polio. He ko e tangata kotoa pē ʻe heka ki he sea, ʻoku molū e sea e Fale Alea. Ka ʻoku fefeka hono ʻalunga. Pea ʻoku ola kovi. He ko e kakai kotoa pē te nau fou ki ai. Ko e heka he saliote, ʻe ua pē. Ko e heka he saliote afi ʻa ʻIlaisiā, pe ko e heka he saliote polio ʻa faʻitoka. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e tui toe mahino ange ʻa e fakamatala kuo ke hanga ʻo ʻomai, tautautefito ki heʻene fetuʻutaki ko ia pea mo e saliote polio naʻe tekeʻi. Miss Pane, ʻoku ʻoatu muʻa ke toe ʻomai haʻo toe tānaki ki he konga ko eni, naʻa kuo ʻi ai ha meʻa te ke fie tānaki mai ki he kaveinga, ka ta toki fakafoki ki he Faifekau ke ne fakamāʻopoʻopo ʻetau polokalama. Solo, ʻoku ou fakafetaʻi lahi, ʻoku ou fakamālō atu pē au ki he polokalama mahuʻinga kuo mou toe ui ke tau kau fakataha he ʻaho ni ke toe fakamanatu ʻa e fekau ko ia. ʻOku ou tui ʻoku maama ʻaupito e fekau ia. Ko hotau fatongia pē ke tau tala e fekau, pea ʻoku ʻikai ko ʻatautolu ia ke tau toe fakamoʻoni, ko ʻetau fakamoʻoni ko e Laumālie Māʻoniʻoni pē ʻe haʻu ʻo fou mai. Ke fakamahino pē ki he kakai, ko e meʻa kotoa pē naʻe tala, kuo pau pē tuai mai pe vave mai, ka kuo pau pē ke tau aʻu ki ai. Ka ʻoku ou fakamālō atu ki he taha kotoa pē ʻoku tau kau fakataha he ʻaho ni ka ʻoku ou fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻE, Misi Pane. ʻE, Faifekau, tui mahalo ko e lava e konga ʻuluaki ʻetau polokalama, ka te u tuku atu kiate koe, ke ke toki fakakakato mai e konga hono ua ʻetau polokalama. ʻIa, mālō ʻaupito, ʻe Solo, pea ʻoku ou tui, ko e tuʻu ko ē ʻi he taimi ni, koeʻuhi ke tau kiʻi fakakakato pē muʻa, ʻo fakamāʻopoʻopo pē ʻi he ngaahi vīsone, pea mo e ngaahi talanoa ʻoku tau fai. ʻE Solo, ʻoku ʻi ai e meʻa mahuʻinga lahi ʻaupito te u lave ki ai he kiʻi faingamālie, he kiʻi taimi fakamāʻopoʻopo ko eni ʻetau polokalama. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e taloni ʻo Tupou, pe ko King Tupou Ono. Ko e māʻolunga taha ia ʻi he puleʻanga, pea mo e fonua, pea mo ha toe faʻahinga tuʻunga pē ʻi Tonga. Ko e māʻolunga taha ko Tupou Ono. Pea ko Tupou Ono, ko e pani ia ʻa Sihova. Ko e pani ia ʻa e ʻOtua. Pea ko e taha ia ʻi he meʻa ʻoku tau hanga ai ʻo fakahuafa ʻa e fonua, ko e puleʻanga fakatuʻi mo fakakonisitūtone. Te u foki mai ki he Fale Alea, ʻoku ʻikai ko ʻeku talanoa ʻaku eni he malaʻe ako, Solo. Ko ʻeku talanoa ʻaku eni he malaʻe Tohi Tapu. Ko ʻetau haʻu ko ē ki Fale Alea, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. ʻOku ʻikai ko Fale Alea ʻoku nau faʻu lao, pea hoko ia ko e lao, pea hoko ia ko e konisitūtone. ʻIkai. Ko honau fatongia ke faʻu ʻa e lao, kaveinga ʻo e lao ko hono fakaleʻo. He ko e ʻuhinga ia ʻo e lao mo e konisitūtone ko e fakaleʻo pē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakamoʻui ia ai. Ka ʻi he taimi ʻoku fakaleʻo ai e lao, ʻoku ne tataki ʻe ia e fonua ki he meʻa ʻoku ui ko e ʻulungaanga fakaʻotua. ʻOku maʻu ai e feʻofaʻaki, ʻoku maʻu ai e faitotonu, ʻoku maʻu ai e melino, ʻoku maʻu ai e fefakaʻapaʻapaʻaki, mo e feveitokaiʻaki. Solo, ko e mālohi ia ʻo e faʻu lao ʻa e Fale Alea. Kātoa, kātoa honau ivi faʻu lao, pea nau lilingi ai mo honau poto mo ʻenau ʻilo. ʻOku teʻeki ai ke mānava e lao ia ai. Solo, ʻoku teʻeki ke mānava e lao ia ai. Kae ʻoua kuo fakamoʻoni huafa ki ai e tuʻi. Mou sio ki he mahuʻinga ʻo e tuʻi. Ko ʻene taimi pē ʻe fakamoʻoni huafa ai e tuʻi, ko e taimi ia ʻoku mānava ai e lao ʻi he fonua. ʻA ia ko e meʻa ko ē ʻoku ou nofo ʻo sio ki he anga ʻoku nau maʻu e poto taukei ki he faʻu lao. Ka ʻoku teʻeki ai ke nau ʻilo e halanga ʻoku nau hanga ʻo tāmateʻi, fakapoongi, taonakita, fakamoʻui, pea fakamānavaʻi e lao ʻi he fonua. ʻOku maʻu kotoa ia mei he Tohi Tapu. ʻOku ʻikai ke maʻu ia mei ha tohi hisitōlia. Maʻu ia mei he Tohi Tapu. ʻE toki mānava e konisitūtone ʻi he taimi fakamoʻoni huafa ai e tuʻi, ʻe toki hoko ia ko e lao moʻui e fonua. Sai, ko e ʻuhinga ia ʻoku pōliō ai e lao. ʻOku ʻuhinga e pōliō e lao, ko ʻenau faʻu pē ʻe nautolu ʻa e lao, ʻosi ko ia, pea ʻikai ke nau hanga ʻo ʻave lao ko hono ʻuhinga ke sivi ʻe he tokotaha ʻoku ʻaʻana e konisitūtone. Ko e foʻi lea ko ē, ko e puleʻanga fakatuʻi mo fakakonisitūtone. Ko e konisitūtone, ʻi he taimi pē ʻoku fakamoʻoni huafa ai e tuʻi, ʻoku ʻikai ko e lao ia Fale Alea, pe ko e Kapineti, pe ko e Palēmia, pe ko e Fale Alea. Ko e konisitūtone ʻa e tuʻi. Pea ʻoku hanga leva ʻe he fakamoʻoni huafa e Tuʻi ʻo fakamānavaʻi mai e konisitūtone, ke mānava mai e konisitūtone ʻo fakamāʻoniʻoniʻi e fonua. Ko e talanoa kātoa, kātoa ia e Tohi Tapu. Pea ʻoku ʻi ai leva ʻa e meʻa ʻoku ou loto Solo. Kapau te tau sio ki he tuʻa ʻo e 2010. Naʻe ʻi ai e kau māʻoniʻoni. Naʻe ʻi ai pea mo e kau poto ʻiloa. Pea naʻe ʻi ai mo e fuʻu kau sangato ʻi he fonua. Fonu ʻa Tonga he moʻui māʻoniʻoni. Kau tala atu pē, naʻe ʻi ai ʻa Futa Helu, ko e palōfesa ia. Naʻe ʻi ai ʻa Pātele Sio Fīnau. Naʻe ʻi ai ʻa Toketā Sione ʻAmanaki Havea. Naʻe kātoa, kātoa e kau māʻoniʻoni naʻa nau tuʻu mei he ngaahi malaʻe kehekehe ʻo sapoti ʻa Tonga, pea ʻiloa ai ʻa Tonga mo e lotu fakakalisitiane. Ko e palopalema ki he toʻu tangata ko eni, hū hake kinautolu, ʻo nau hanga nautolu ʻo fakapuna e kau māʻoniʻoni mo ʻenau ngaahi faleʻi. Ko nautolu ia naʻa nau taki ʻe Solo ʻi hono tofa mai e hala ki he politikale. Fakatokangaʻi ange. Ko e fuʻu kau māʻoniʻoni, ko e fuʻu kau palōfesa, ko e fuʻu kau poto fakaʻatamai, he malaʻe ako, malaʻe lotu. Hū hake hotau toʻu tangata, mo ʻetau fanga kiʻi mataʻitohi, taʻemāʻoniʻoni, maʻu pē ʻa e kiʻi tatā mo e pulupulu, taʻeʻilo e ʻOtua, ka tau ō hake tau hanga taki e fonua. Solo, ko e ʻuhinga ia ʻoku lea atu ai e polokalama ni. Fakafoki ʻa e fonua kia Kingi Tupou Ono. ʻI he mahuʻinga ʻo e tuʻu fonua. Fakafoki e politikale. Ke fakalele ʻa e politikale. ʻOku ʻi ai Solo ʻa e kiʻi foʻi fakahua ʻoku ʻasi mai he ope ko e, ʻo pehē ko e politikale mo he ʻuʻuli. Mahalo pē ʻoku ke ʻosi fanongo ai Solo. ʻOku ʻi ai e kiʻi politikale mo he ʻuʻuli. Ko e mo he ʻuʻuli ko e taʻeʻilo e ʻOtua. Pea ka ʻoku ʻi ai ha politikale ʻoku ne ʻilo e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻoku ui ko e poto, fakapotopoto, ko e wisdom, ko e poto ia ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha poto akoʻi ha plug poe, ka ko e poto akoʻi mei he Tohi Tapu. Solo, mahalo ʻoku feʻunga ʻeta fakamāʻopoʻopo. Koeʻuhi naʻa faifai kuo ʻitengia ʻeta polokalama, ʻofa atu kia kimoutolu kotoa pē. Mou meʻa mai he tēpile fakalaumālie ʻoku tau ʻinasi ai. Neongo ʻoku tau ʻi he tafaʻaki ʻo e politikale, ka koeʻuhi ko e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne fiemaʻu ke fakamaʻa ʻa e fonua, pea fakamoʻui ʻa e haʻa meʻavale, pea ʻikai ngata ai pea fakamelino ʻa ʻolunga, koeʻuhi ka tau, kae taki tonu kitautolu ki he puleʻanga taʻengata. ʻOfa atu kia kimoutolu kotoa pē, tau ʻinasi he tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOfa atu kia Misi Pane pea mo e kaungā polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻOfa atu kia koe Solo pea mo e polokalama, kau tatau atu, tuʻaʻeiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu he lava ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu, Misi Pane, ko e ngaahi tokoni kuo fai ki he polokalama Fakaongo Saione ke tau fakahoko ʻa e polokalama ko e ʻaho ni, pea mo e fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kāinga ʻi hoʻomou lava ke tau fononga mo kimautolu ʻi he polokalama uike ni. Fakaafeʻi kimoutolu ki he polokalama tatau pē ʻo e uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito Solo. Mālō Sale. ʻIo.